Удаан хүлеэгдэһэн бэшэгынь, уйдхартай мэдээсэл асараа һэн. Эхэ ороноо хамгаалжа, хүбүүнтнай алагдаба гэһэн байгаа һэн. Үдэр бүри хүлеэгдэһэн, үглөө бүри дурдуулһан, эмгэн буурал эхын эгээл ганса хүбүүн алагдашоо гэжэ бэшэгдэһэн аюулта хүндэ үгэдэ эхын зүрхэн яабашье этигэжэ шадахагүй байгаа һэн. Хүгшэн эхын хасар дээгүүр хүндэ нёлбоһод мухарижа, уруугаа хаража хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа һэн. Хэдышье олон жэл болооб даа, хэлэндэ ороходоо хүбүүнэйнгээ эгээл түрүүнэй элихэнээр «Эжы» гэһыень һанаха. Хасаан нуурай дайлалдаанда хамагһаа зоригтой ябаһандаа багша Сталинда магтуулхадань баясажа һууһанаашье һанаха. Буурал эхэдээ хүбүүмни бусажа огто ерэхэгүй, түрэһэн эхэеэ баясуулха түрэл үгэеэ хэлэхэгүй. Шэниисэ таряагаа хаража, сэдьхэлээ баясажа ябахагүй, адуу малайнгаа олые аялга дуундаа дуулахагүй. Үндэр сагаан бэриие үтэлхэ сагтаа зарахагүйб, һайхан хүүгэн ашые һалга гартаа барихагүйб. Хамта наадаһан нүхэдынь хараха бүридөө уйлахаб, хүбүүгээ огто мартахагүйб, хуурсагтаа артараа шаналхаб. Мүнөө дахяад уйлахагүйб. Мүнөө уйлаха саг бэшэ. Ганса һайхан хүбүүгээ гашуудалай нёлбоһоор үдэшэхэгүйб. Болод гэрэйн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб. Хүгшэн эхын нюдэд соо хүбүүнэйнь зоригые харагтыелши. Энэ шүлэгнай мүнөөшье баһал ехэ юутэй, яагааб гэхэдэ, сүбөөдэ манай хүбүүд манда ашалжа, эхэ ороноо хамгаалжа ябана, олон хүбүүднай баһа эрэлхэгээр энэ дайнда унаһан байна. Энэ хүбүүдэй эхэнүүдтэ баһал энэ шүлэг зорюулагдана. Энэ шүлэг Чимит Цыдендамбаев зохёоһон, «Гэрэйн эхэ».